Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík, 7 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Beci zoruri Mog bagi. Dhoóñr musibot boinné Rohingyalla. Myanmar militariye, militari sorkare banai di raikké dé. Híinor samna goríbolla bóliyoré koume kucíc gorédde házare 3%. Kucíc gorédde házare 3%. Gob dedde házaror mazé 95%. Ki óiye hakikot tuadde? Ki óiye yíanor hakikotoré tuadde? Hóde ki óiye? 3 bosór óiye, ki óiye? 2 bosór óiye, aijjó uddá ki? Hakikot tuadde. Uggúa thiañ honíkka hóros gorín no. Dec lager bekkúnottí. Foriyar decót mazé enkén zalara, en hoói fare dé. Ze ze decót asó, endila dilot mazé bolke zodi Amerika asé dé íte héçe dúppar. Kiyá? Decór mazé bet fitté nize bet, nizor gín nize bet firi gór bañdí, muá bañdíyore ekkán dui sailla bacá mari soli faijjó. Híin Amerikat mazé konthák di fela foribó maincóre. Noóile maincór baindá górot táa foribó. Dhigiri no los dé óile tui kiccú gorí no faribi, tor gam báñgi zaibi. Íte héçe dúppar. Hoborot giyé dé íte, íte héçe dúppar. Duniyar uore asé dé íte héçe dúppar. Hétolla kobi kobi decór monot uçé. Héngoriyóre añára decót zaiyum. Atikka atikka kiyal uçé. Lekin foicár uzu sailé honókiye yían kucíc nogoré, foórai fele. Aijjar korunar hálotor hotá. Korunar hálotor hotá. Koruna Bormar sorkarore bol dibolla aiccé fán Bormar mazé héndilla óiye. Pablik gín dóijje, militeri gín eri diyé. Militeri eri dedde hoódde ehón ítarattí militeri de asé oksijen tará dóri raikké. Tarár oksijen loiyóre tará kontrolor. Ar pablike honómikká nela golo gorí no faredde, házinna neli no faredde, héndilla thaimó diyé hísafe. Házinna no neilló, en hoiyóre bon diyé, bon diyé thaim. Tóile manúic uá mora mori zargói, militarittí ar mara no forer. Uá mora mori zargói. Eddine 1000, 1500 zodi moredde óile, liisor baár kúle. No gone, Bormaye asé dé sorkare no gone. Toi NLD urainna sorkar, CRPH zibá asé, híbayó bútore zaiyóre ham gorí no farer. Ítarar manúic de yían hóbor fadde ekka ekka zodi honómikkattú faileyó, ítarare dóri feler asé dé sorkare. Ítarare dóri fele, tui NLD manúic bóle en hoiyóre kontrol gorí feler. Tóile ki ói zargói, furai giyé. Toi dóri felailé hítare Insin Tongot mazé ziyólot felaiyérer. Toi manúic bicí dola doilla ór hísafe koruna biyaram duniyar háwa inor bútore óiye diya, duniyar baáre no, duniyar baáre de háwa nái, ór honti. Háwa inor bútore óiye de. Tetella ki ór? Héçe gócagocí bicí ónor zoriya am maincé beggúnottí ór. Kintu nelai dileyó morer, héçe bútore táileyó morer. Koruna. Bicí manúic moijjé, hóbor no hoódde. Bicí manúic moijjé, moreró. Tóile hé hísabor uore sorkar otometik bol fai giyé, ar ítarattú dura no forer. Tóile duniyai yó híkka yar ham háibar zu óiye, Thailenore kúli diye, Thailenor mazé oksijen, Thailenottú loi zaiyóre. 10 lak óiye hoódde, Bormar mazé asé dé uggúa oksijenor bandi, 40 litar, 10 lak, 12 lak thiañr honó kimot giyé. Te tóile Thailenottú tora bohút loi zaiyóre estemal goríbolla cúzuk gorí diye, Thailenottú loi za, Thailene de asé beser, bordaror gurar mazé beser. Iín óilde aziyar hotá. Yíanor baade arekkán hotá óilde ki, goto haliya Faimmorongot, Lombóiccorot, Kossofarat, zi Mamra elakar baár kúle ziín hodún doijjar okula asé eriya. Musolman híinolla de sinta bicí. Ei Mamra elakar manúic ziín asé, iín boro musibotor mazé. Tarállai dua goró, ar kucíc goró. Héçe Sina zugor dóilla óiye tabbe. Ki óiye? Sina zugor dóilla óiye tabbe. Furan jenerecon, furan sistemor ziín manúic accíl, manúic iín mori giyói. Asé de iín gunda sistemor manúic ehóno. Héçe Sina zugor dóilla óiye tabbe. Ítaré uite lagai der, ítaré uite lagai der. Héndilla óiye. Tóile Lombóiccor mazor fara hoódde yíanor mazé manúic háilla beca beci mile Mog bagi aiccé cót dui cót. Eén hoódde iín goijjé de ki? Mog bagiye Mamra Fattirkillar mazé 15,000 thiañ tin biccá gussó, korib 20,000 thiañ, 15,000 thiañ. Tin biccá gussó samman ítara loi zaibói. Zulumor curuwat yián. Gór gór Arkanot táile thes deya forer, forer né forer, foreró, deró. Zulumor yián curuwat. Tóile mazor fara hoódde híyanor mazé hát borat gorí há de ítara de honó kurban goré de, kurban boli Allar mazé hoileyó suab der mogor Allar bec gorí, ki Allar mazé suafor obab nái. Allar ttu bec gorí suab de, tuáñrare suab diyum, tuáñra hát borat gorí ore kurbanir nam cokol loi ore hoógoi. Te héçe de honó kurbani goré de híin bade górot ar de honó zoma no táke. 15,000 thiañ aró hodún zodi maincóre gunáre diya foredde óile, kurbani goijjé de 2 lak, 3 lak, 5 lak thiañ di goru loiyé, 15,000 taré uggúa dogói, samó dogói. Te héçe mazor fara hoódde híyanor mazé no de de híyanolla bóliyore. Kessú maincé thiañ nái, ar uitarár magar tobiyot sóiyi nái. Itaráttu thiañ yó nái, zará mager, e bagiye ziín mager, magar torbiyot sóiyi nái. Kiyá iín torbiyot faiya manúic no, dhahait. Tóile sóiyi nái en hoilé uitaráttu yó guccá laiggé, thiañ yó nái, maga yó sóiyi no de óile guccár sáñte no diyum en hoiyé no de. Hoijja bazaiyé gussó no de, thiañ no de, deri ziyán no de. Tui kurbanor mazé no de de étalla bóliyore goto hailla fuúruloti héçe fara yíanoré gíra di. Agagurar mazé mazor fara hoódde zará zará no de hítararé yó ammá gíra di taráre de asé dóribolla kucíc goijjé, lori no fare. Dáiyoi. Toi raite raitbór héçe Mog bagi farar mazé. Modorasát, bor modorasát udda. E bagiye gáñthi loiyé de bor modorasát táibolla. E bagiye dhoóñr gáñthi baindé, Lombóiccóror fuge mura asé de hínot. Uçe Mampu hoódde Mampur mazé. Ítararé éçe gáñthi bañdiyóre táibolla zaga gorí diyé, tuáñra ikká tákogói. Ikká nuaiccó, eçé añára así, ikká tákogói. Zaga gorí diyé. Hítara éçe bisar goré. Musolmanor gín goré dé, Mogor gín no. Gorédde har gín? Musolmanor gín. Doncédde haré? Musolmanoré. Fottí fara fara dui tin zon, dui tin zon dhoóñr dhoóñr tabbe uiththé. Kessú tabbe gáñthir loi laiggá, ar kessú tabbe e bagir loi laiggá. Toi gáñthir gínoré foicá dile dóredde. E bagir loi ziín asé, inoré hóbor dile, ibár tarká dór aiyén hoilé aiyóre dórer gái. Hoó uggúa manúic asé, Lombóiccóror mazé e bagir fúañti lagaiya asé de eriya. Ítara hoilé mottor aiyóre loi zagói. Ítara ekká loi zagói, loi zaiyóre zeén mone hoó mari dóri, toi mani foran íte no basé eri, eri dile. E hálot. Bouta hargán soledde, ítargán soledde. Korib hítara tin zon. Lombóiccóror mazé tabbe ziín noiya uiththé. Héndilla Mamra elakar fottí fara farar mazé uiththé. Fottí fara farar mazé dui zon, tin zon, dui zon, tin zon enguri enguri ere. Har gorédde tabbe Mog bagi. Duniyar mazé endilla uggúa niroc koumor tabbegiri gorédde. Endilla uggúa niroc koum, niroc en hoódde híin beci niroc. Iínottí, iíne fura saf hoor findi no fare de endilla uggúa koum. Hítarar tabbe gorédde baze. Añár koume. Rohingya koume, Rohingya zatiye. Toi Cisinore kiyal goró, bad baki zeddúr foijjonto zai faro hoódde, Allaye kucíc goríyore zeddúr loi zai, dahotte abar Bangladecór Rohingya kemotte, rejistar kemotte kessú hotábattára di feçáiye, kúci laiggé wala óile beggún beçiyain. Aiyér, aiyér, bidiyo yíano aiyér.